Toi tará uggwá problem goijjé de hondilla, Mogor bútore icá sát dile, last akiri dóri icá ARSA dhaibo goi. Mok aiyar de gíra di felibo. Toi hén thaimor mazé itará uggwá problem goijjé de hondilla. ARSA zodi icá dagor ói tákile, Mok zodi icá hé se zahan mazé táke de ói tákile, toi tará zaiyar de uggwá Mogor logot asé mili, Ruáingar ta asé, ode ta asé, Ruáingare salaibálla, Ruáingar torfóttu ta asé, tará lidar bonibálla, Ruáingar firar fóttu ta asé, ode hoiyat bor, zolom bor, théngor tola di háibolla. Tará problem goijjé de ibar mazé, toi hén thaimor mazé zodi icá tará zodi icá Ruáingar firar fóttu hát dóri tákile Ruáinga ar honó tará uzor de no faribo. Uzor dile moton Mogore hoibo, Moge sibibo. Tará hoódde ki Ruáinga inor firar fóttu hái faijjum, inolla ar mataiya nai, bulaiya nai, añára ze mone hoó en gorí faijjum. Añára Ruáinga inor torfóttu ta asé lidar boni zindigi bór tái faijjum. Tará niyot yián goijjé. Ehón Moge foila tarár loge loge dóre ta asé zuha asílo. Halote malote ehón ta asé ki óiye, Mog ó tarár loge ta asé ehón milanon nai. Zekkán zinis dóro, tuñí ek kame zor, tuáñttú bói lager, oddók ottú uggwá fuañijja faiyó, fuañijja ibáre ta asé afon buli buijjó. Toi last ot mazé fuañijja ibár dil mon mosús furan óiye. Toi tuáñre honó no lager. Kiyólla fuañijja ibár edda hottí zar de sular mazé honó ibá ki hame zar né ki hame zar honó tuñí hoi no faro. Tuáñttú mazé asé zaite zaite bói lager hísabe ta asé tuñí híbare ta asé hotáttú ferai fuañijja loiyó duwa. Toi ubáye, dilor bútore ki asé yián honó tuñí mafi no faro. Mog hoóde hín beiman. Toi taráre Moge beimani goijjé. Yián tará ki duniyare zanai farer né, yián tarár dilor bútore no asé. Toi étolla tará ta asé atinot asé egere céng, tegere céng, o céng, e céng, kukurimu, raimu, seimu, bare ta asé ugatamu, bainto mas diri. Toi tará hoódde ki Ruáingar ar moto ta asé, añára loiyadde ta asé, ar uggwá, añára uggwá fati mani. Egere céng, megere céng, e hobar banibo egere céng. Hobar lok bañí dile lager kene bor bor ai, bañí farer né. Tará Mogore biccác goijjé, Mog ta asé nat diyé, tará duniyare dahái no farer. Moge ta asé añárar logot mili zuli ham goribo hoi, añára ziyán hoi, Moge yó fúinto, Mogor hotá yó añára fúintam. Yá, ehón thaimor fore militari ta asé ki hoi, Mog ta asé añárar hotá yó no fúner, ehón añárar yó de fúnor tole der. Toi taráttu ekkán sinta lagi goi. Toi Ruáingar torfóttu to zodi icá ducmon bonile, Mogor torfóttu to asé milonor zodi icá tái no fari, toi táile añárar hállan ki óibo? Añára goijjí de añárar dil mon mosús loi ekkán. Añára mosús yián hásil gorí no fari hísabe yá ekule hárailam, ekule hárailam. Ódde Ruáinga unor fisfali de yáte zate, hono zara Ruáinga unore sibiya de itte óile hoddon atal yáte duniyare kini dahái. Nizor gá nize óile kini soli fari fán, malik boni fari fán. Tará híyan sat diri. Tará zodi se foila rasta zodi se soiya óito, toi hotá hoóde hín ba bout hoó za, Mog loi sent loi fúan hén goi noni hotá kúa asé nani, Mog hoóde hín loi sent loi fúan. Añárar bura buri ókkole hotá hodún hoó. Kiyólla nizor kuñe háram, háraladde háramore sine. Hé, kolma foijjé de musolman. Hínore zodi se biccác no gorí, aijja kafer hudunore ekkán ta asé, háram adde hálalore dado sin gorí no fare de híndilla insan hudunore biccác gorí, tará ham goijjé de ói táile tarare nadda faito hotókkon. Ín buzá foitto no ni? Duniyar fore ze ekkán history mazé uda asé, maincé hoó de hoó de elóm ile hoó de elóm ile forok. Maincé uggwá hotá hoó, elóm hoó de hínottí sobor asé, elóm hoó de hínottí siyasot asé, elóm hoó de hínottí ekkán soboror madda, rahámotor madda asé. Ekkán duniyar fore asé kanun kaida hondilla sala foribo hín ekkán demak asé, knowledge ekkán asé. Ehón ziín niki ehón goru moicór dilla asé, Beelomi. Iín eddúr foijjonto elómdar iínottú de yade nái, demakte nái. Elóm foillé ki óibo? Elómor hélom de noforé. Elóm foillé óibo né, hélom forá óibo to. Zekkán elóm foijjot, kúda elóm de elóm fori fillot, elómor maáni yían buzá foittó no ni? Hon elómor mazé ki hoódde? Bát háile no óibo to. Deci faillar mazé nun beci óiye né olop beci óiye, híbare dóri ze forok gorí no fari, sáloi no óile óiye, torhari óile óiye buli hoiyé de bátor mazé diyé de bok bok háile óibo né? Endilla bát. Ín tade dola faiye hái fare no ni? Ar maincóttu sáloi no óile fak gorá forer. Ar cumón, nun, moris, olop, fiyas, mosolla beci gorí di fak gorá hálla forer. Nak tá foribo no ni? Yá yó de asé kúda elóm foijjé, elóm forar mazé gaile óibo né? Elómor maáni hían buzá foribo to, tará de elómor maáni hían de no zane. Duniyar fore añára knowledge or mazé tade hammal dóri se gorí de ói táile Ruáingar koum loi. Last or mazé añárar dec ki óibo? Añárar zati ki óibo? Añárattú nosol fuzzíyan óibo de, añárar fuzzíyan ki óibo? Tarattú hín báfi táa foittó no ni? Aijja aññí de zibonot mazé tade añár life ot mazé tade aññí así, aññí no soli buli farir. Añár dilla manúic házar házar duniyar foti tade fúrai zargói. Aññí yó tarár dilla fúrai zaile goi, añár nosol uçíbo de hín ki óibo? Hailla beinna zuab fán koboror faror mazé kissú maáide behál, behokkor ham goille, zatire dukkót di dile, Allar dorbattú hári faijjum né? Añár fuzzíyan ki óibo, híyan tarattú nosolor mazé báfa foittó no ni? Híyan báffe né no báfe? Étalla kúda elóm foille no óibo, hélom ó fora foribo. Tará hon knowledge hín hono tará no buzé. Tará hín buzé de, buzé to duniyar fore ham hín no óito. Ehón kúda amam bucú ókkol, beelómi ókkol. Hínottú foijjonto imanor zobba loi, hín foijjonto imanor sáte insánor insán. Uggúa háiwan bucú zuntu to Allah pake hálal diye háibolla, goru, moóic, sóol. Goru, moóic, sóolor foijjonto zogoitte ekkán dar, doure dar gorí ade zogora fore de kella. Buta dólo fuñsaile duk faibo buli, dou dar gore de kella. Cót gorí zogora ói zagói fán, uggúa duk no fa fán. Siri zagói fán, ek fuñse endilla fuñsan maille moto siri zagói fán. Buta dólo zogoille duk faibo, adá tetela ói zaibo goi. Ekkán báfa foribo. Aijja híndilla ekkán insánore duara buta dólo, dar dólo, dana buta dólo zogora diyadde. Kinni nezor goi, buta dólo zogora diyadde tiya, tinnaf gori maa boinottú tiya amor, baijja baijja fiyas sam tuli tuli. Ín dar dólo zogoradde no to. Dour hána lagai diyadde, fira diyadde tulen no ni de, ín. Maincóttu zulum no ni, ezzonor ezzon. Boidec sárar mazé tor bái asé, tiya mak, nái de ítara, utattú 10,000, utattú 5,000. Honódin de asé maincór háñte moótai no de, ítarattú maincór moótai cúa forer. Fuzzí olla buli tade maa bafottú tade bóinanottú magi bana forer ar ezzonor háñte. Ekkán báfile no óibo to. Kissú bái aine hoó, hóde endilla Allah óito. Eé, tuáñtte asé re, tuáñtte no de. Nái de hítattún ar uggúa furuc fúañtti tiya mar, zer fúa dibilim buli hoi. Kiyólla? Utare bata forer. Ói añár zer fúa kini tulo filim ne, dóro añáre tiya 50,000 de, tiya 1 lak tiya de, añár fúa bata luwa forer, añár zamaire bata luwa forer, añár ziyore bata luwa forer. Ute ende 50,000 tiya no lage, tar zer fúare zena gorí zargói. Ín hotte ekkán mosolla ín doccán tani ane. Óito fare ar uggúa fúaye tar zer fúare suk de, fúaye tattú 10,000 tiya loi, 10,000 tiya ín tar fúa uggúare di no fare. Fúaye biye mete ki goijjé? Tar zer fúare zena gorar ói giyé. Hakikote ín beggún asé, ín zon foti foti añára fusár gorí sai. Bái mojburani baidde itattú tiya 20,000 tiya loi, tiya 20,000 tiya di no farir. Di no farir de tolla tate ehón tate añár zer fúar fore dikká gorer. To no goribo ni? Tattú nai, tattú loi buli hoile tar zer fúare magi gulli ar hoi no fare, noile mor tiya 20,000 tiya more de, noile mor tiya 50,000 tiya more de. Lastor maze, akiror maze tiya diya forer. Zer fúare yó zena goillo. Der fore dena no foribo, gorí no faille to, tiañ di no faille to, der fore hoó de neder gorí de. Eme hoó de ki, añár fore hoó de uán diya foribo, iyan diya foribo. Eme hoó de ki, añár der fore zamai dir, añáttu tase ehón tiañ 50,000 tiañ forer, 1 lak tiañ diya forer. Utattú 10,000, utattú 5,000, utattú social mediar mazé maa boinore suke no de ede, hé maa boinore social mediar tuli de, utattú 5 tiañ, utattú 10 tiañ tuli tuli, utattú zamai der din diya fore hone. Beggún uforor levelot in biddawala ókkole goré de no ni. Biddawala ókkole zodi se e ham in zodi se no goittó, tolor levelor manúic eddúr dukkót no foittó. Baf mar górotte zodi se foijjé guccó giyé óile, uggúa decci no dile, ekká táibolla gór no dile, ute naiya hálote biya goijjé en goile utar sónsaran hálot ki óibo? Utar góttu uggúa decci maibo, utar góttu ekká táibolla boirók maibo, utar góttu ekká boicíbolla fari maibo, tar izzotor bútore ki asé? Ya mamala endilla ói zargói no ni? Ekkani zobin no táile, ekkani kissú no táile, biya óiye zodi se goijjé de táile, hítar hálot ki ór? Etolla góttu zodi se decci fari beggún zodi se debil óile ute ekká assára fa. Utattú kissú zodi se no tábil óile ite itar bou fuain magi bonon baade zade ite tare magor mane sur goron baade ar tattú goti asé né? Tattú háibolla nai. Eme ta híte yó gorér daháiti. Ar zonore híte naf gorér. Kella? Hítare ufottú dufille. Ze sippún der, hé sippún mazé tale manúic óra no zargói de hone. Pablik indilla mazé óra no zargói de de. Tará te age loti báfa foitto no ni. Tará ezzonor doriya houwan mosálar mazé hon manúic hoddúr befotor mazé fori zagói de. Ek tiañlla bili maincé uggúa bañra tiañlla bili ziyól hára goré. Kintu lak tiañlla bili no. Thaimor fore. Thaimor fore uggúa tiañlla házar no fure de, 1,000olla lak no fure, lakolla bili miliyan no fure no ni. Uggúa bañra tiañlla bili fonjonto manúic uggúattú kúni ówa forer, uggúa bañra tiañlla fonjonto manúic uggúattú dukkót forer, ekkúa kurar andallai fonjonto manúic zogora háiye de házar házar asé no ni. Fúnor no ni social media noille ar fúnor no ni beggún. Yá yó ikkini gori mosállai manúic íba óra no zagói. Tui zedún bálai goriba goró goi, tuáñtte zedún tiañ táibo tó goi. Tuáñr tiañ íba aite aite tuáñtte ere bañra tiañ uggúa no kulor, uggúa bañra tiañlla tui ere beizoti óiba. Yá yó manúic beggún sur, daháit, bormaci, morer kiyólla, sur kiyólla, daháiti kiyólla, bonor kiyólla, beggún indilla mazé ódde. Nizor deccanore to ar zonore diya de hoda, aijjó hoódde Rakkain Feni. Nizor deccan ar zonore diba de aijjó hoódde ki Mog loi bái bái gori táa foribo. Ar zonor zobinor bútore táa de zibon hatai de ledar. Uggúa ledar boni táa de nizor decor mazé, nizor wottonor mazé táa de ledar híyan boni bolla kucíc no goró. Ar zonor zobinor bútore táa de decor mazé táa de ledar boni bolla sor. Guru dogoijjó Bormar mazé agun zali dódde Amerikanottí deci tuli dór Bangladecóttin deci agun lat faibo né? Oine ki deci lat faibo né? Gusto ye ki deci faibo né? Te deci íba háibo hotte gorom óibo né? Gorom no óibo to. Gusto zodi se Amerikar mazé zodi dogoijjó óile gusto hín ki decir mazé Bangladecor mazé aibo né? No aibo to. Aguine deci laf faibo né? Ki goró? Etolla hoóde hoóde añí elómdar, hoóde elómdar. Elómdar ki goródde? Ar hodún moloi alem ókkol, ziín niki hók bani, lok bani asé, híin zoban bon gorí fela forer, kiyólla? Beizzoti gorédde etolla. Ar hodún asé, ek tiañ dile hári de, dui tiañ dile rui de bile de híin. Háñt fát teró fotoba di tará soli zargói. Jahad gora foribo buli jahad nai buli hoór. Asé modrasa tula forer, háñt zobinor bútore modrasa tulodde corom no lage tuáñttú? Ahol no lage? Hoóde añí hoóde kuruta fini no farir. Tui kuruta fini no farile kene maincóttu dec nai de, decót gala furani gorer, tuáñr kurutalla maincóttu kene? Dec loibolla kuruta turuta melam maro na, dec loibolla kucíc goro na, baade kuruta hín decót fino, mosjid modrasa decót tulaibolla kucíc goro na. Ar ekzonor zobinor bútore de, kuruta findíbolla, ar ekzonor zobinor bútore de waz nosiyot goríbolla, ar hoóde foinná hoóde elóm fora fore, elóm fora fore, beggún dhahaiti sikka goródde re. Hotá hín lai de. Elóm foijjé de hín, ehón zehetu gura duniyar koum beggúnore de hín fura felibolla kucíc gorér. Tolottú nosol tuliya de ódore, elóm foraiya de ódore, zate maincór diya noti zutuk loibolla, maincór fuzziya nore zate hát fat tere diya de dalali goríbolla, hín goródde ki? Ki goródde? Nizor zobinor mazé cúndor gorí zate fañs wokto nomaz no foré de manúic, aijja mosiyot foijjé Bangladecor zobinor bútore, ar to diyan de to mosjid, tuáñttú mosjid, mosjid mazé tuáñttú mosjid tula tula de ki goródde re? Duniyat tabilet sodor óiye nuare. Moloir funor sere faile tabilet far. Kurutat faile tabilet far. Abar abar dórodde dahát de dohor noi tora. Namman diyo moloir fore. Ar ekzonor der hoille de asé, gal suñor, muk suñor, dat suñor. Behaya kuñor, behaya zatol. Híni elómdar kuala, begairotor nosol.